Halo, what's up guys? Kembali lagi bersama saya di sini Zen Matu di Q&A. Ya, oke ya. Langsung kita mulai saja Q&A-nya ya, daripada kelamaan, yaitu yang pertanyaan pertama dari Andreana Dio Official ya. Siapa nama asli Zen Mato? Hashtag Q&A. Nama saya adalah hai. Nama saya adalah UNDNH Yudha. Oke. Ya itu. Oke, yang kedua adalah dari Abdul Malik 128. Hashtag Q&A. Bang, coba suruh Pak Tua ngomong. Iya ya. Bagaimana kalau kita suruh Pak Tua ngomong? Dan di mana Pak Tua, teman-teman ya? Kok saya tidak melihat Pak Tua di belakang saya? Di mana ya? Gimana Pak Tua ya? Oh my god, ternyata Pak Tua di sini ya. Ternyata kita ya. Ternyata kita hanya bersebelahan. Oke. Permisi ya. Pak, ini kan Q&A ya Pak. Jadi kita harus ngomong Pak. Bagaimana kalau Pak Tua coba ngomong gitu Pak? Bisa nggak Pak? Nggak bisa ya? Ya udahlah Pak. Gimana Pak? Di sini padahal Bapak disuruh ngomong loh. Kenapa Pak? Alasannya nggak mau ngomong Pak? Nggak mau, lagi mancing. Oh lagi mancing ya. Oke lah. Oke. Kemudian what? Itu ngomong Pak barusan Pak. Oh ini ngomong ya? Ya itu ngomong Pak. Oh my god. Iya Pak. Pak berhubung Bapak sudah ngomong sekarang ya, Pak bantuin saya baca komen dong Pak. Ya gini ya teman-teman ya. Di sini kita milihnya random karena di sini ada banyak banget komennya. Ada 4.000 komen. Kalau saya baca bisa sampai bulan depan. Oke ya. Jadi di sini saya pilih yang paling banyak ditanyain saja teman-teman. Oke. Kemudian Bapak tolong bacakan Pak yang selanjutnya Pak. Apakah Bang Zen sama Pak Tua pernah capek saat main Minecraft? Dari siapa itu Pak? Dari siapa Pak? Dari Zen Matu Lover. Oh dari Zen Matu Lover ya. Oke. Zen Matu Lover ini. Wih. Oke Pak. Dari Zen Matu Lover ya. Jujur kita pernah bikin video tentang ini ya teman-teman ya. Ini ya kereta di atas ini teman-teman ya. Di atas ini Pak. Ini kita bikinnya 2 hari loh Pak ya. Masih ingat gak Pak? Iya teman-teman, kita bikinnya 2 hari ini. Jadi karena 1 hari gak selesai, kita lanjutin hari kedua. Karena lama sekali teman-teman bikin kereta di atas ini teman-teman. Karena kita juga gak punya bahan banyak. Jadi kita harus cari semua kaca, semua stone-stone-nya. Dan sekarang sudah jadi Pak. Mantap sekali Pak. Oke ya. Oke, kemudian dari Arafi Raihan Rahmatullah. Oke. Bang terinspirasi dari siapa bikin YouTube hashtag Q&A. Oke, karena kita berasal dari Indonesia, jadi saya hanya menyebutkan yang ada di Indonesia saja ya. Oke. Yang saya suka terinspirasi itu yang pertama itu adalah Edo Zel ya. Kemudian yang kedua adalah Reza Octavian. Siapa gak kenal ya? Bang Arab ya. Iya Pak, Bapak udah tua Pak. Gak tahu lah Pak. Ya. Oke, yang ketiga adalah Chandra Leo. Ya itu sumpah Chandra Leo. Iku Pak, Chandra Leo Pak. Yang keren itu Pak. Ya. Main kungfu ya Pak? Bukan main kungfu. Yang bikin itu Pak, gak apa-apa jelek, yang penting ganteng tuh Pak ya. Oh iya, Pak. Ini kok hujan ya Pak? Oke teman-teman, karena di sini hujan, jadi saya memutuskan untuk tidur dulu ya Pak. Oke ya, tidur dulu Pak. Oke. Yuk tidur dulu yuk. Waduh, kok jalan saya mundur gini ya? Kurang enak ya. Oke Pak, selamat pagi Pak. Gimana Pak tidurnya Pak? Ngorok. Oke. Pak, saya gak kuat Pak. Yuk, mana bapaknya? Pak, saya gak kuat Pak. Yuk, mana bapaknya Pak?
Oke Pak, selamat pagi Pak. Gimana Pak tidurnya Pak? Ngorok le. Ngorok. Oke. Pak, saya gak kuat Pak. Tuh, mana bapaknya? Oke, oh, Pak. Jadi Pak, waduh, malah menyatu kita Pak ya. Oke, lanjut Pak. Siapa Pak? Bang, kenapa Mas botak saat rambutnya nggak tumbuh-tumbuh? Waduh, kenapa ya? Kenapa Mas botak rambutnya gak tumbuh-tumbuh? Masa marah? Oh my god ya. Oke, ini. Pak, bentar Pak. Ini mau ngapain Pak? Mas ya? Mas, kenapa Masnya? Sini Mas. Ada kiannya Mas, sini Mas. Ah ya, kenapa Mas botak rambutnya gak numbuh-numbuh ya? Oh iya teman-teman ya, kumisnya Mas botak sudah dicukur ya. Wih, sudah dicukur ya. Ya, kenapa Masnya rambutnya gak tumbuh-tumbuh Mas? Ya teman-teman, kata Masnya, rambutnya Masnya itu tumbuhnya itu 0,00 berapa 00001 ya cm. Waduh, kapan tumbuhnya Mas? Apa ya Pak? Milimeter ya, tambah parah ya Pak. Oke. Yuk lanjut lagi ya, dari Zidano1_gaming. Bang, kenapa rumah Mas botak di dalam gua terus, dan kenapa rumah Pak tua warna-warni? #PNE ya. Jadi gini Mas ya, pertama adalah bagaimana kok rumah Mas itu ada di dalam gua, kenapa Mas ya? Ya kata Masnya itu, dia tuh kalau tinggal di dalam gua itu merasa nyaman ya, hangat ya. Jadi nggak kena hujan, hangat dan terlindungi dari musuh-musuh ya teman-teman ya, seperti itu. Terus kalau Bapak sendiri gimana Pak? Kenapa rumah Bapak warna-warni? Apa ya? Aku ki seneng delok bunga lho. Seneng lihat bunga Pak? Oh, Kan warna-warni. Bapak suka lihat bunga. Aku karo bojoku biyen Oh, mengingatkan. Oke, mengingatkan tentang istri Bapak ya.